Hnub no 30 hnub xiab 3 na, yuav xaus 30 lawm tiag tiag ces hnub no tuaj sib xeem ntaus tuj lub na. Hnub no peb muaj xws li peb tug nav sib xeem uas tau qhav lwaj los zoo ntawm uas cov nav sib tw tuj lub twb los tau ob hnub nag hmo, hnub no ces tshuav peb tug uas keej keej no lawm xwb na. Qhav lwaj xeem las vas thib ib nyob rau hauv Xeem Khuam no na, hnub xiab 3 no na. Tus no ntshe sib xeem ntaus tsis raug yuav tau zeeg ib na, los yog yuav ntaus kom raug tau zeeg ib li lauj. Tshab li tiag tiag tus no. Kauv rau kuv tus mo ntaus ib thib seb. Rau kuv tus mo tso ib thib ha. Ua zoo raug mus koob thiab tsis tau. Tuav li no. Muab sab tes los saum no los tuav lub tuj lub. Tib tshua rov qab tod na. Nyaj tsis raug mus koob los. Nyaj tsis raug mus koob los. Qab tso dua. Nws rub laib kiv. Mus koob nyuag txav deb zog na, peb cov tub ntaus tuj lub no mas tshab li heev li na, tuj lub xyov yuav ya rau ces kaum twg tsis paub. Tsis pom nej tuj lub li sub. Nej nyob qhov tsaus tsaus ntuj tsis pom nej li as. Tsis sab tes tod los tod no. Tib tso ces tib tshua rov qab tod na. Saib, tso lawm. Ua yus, ua yus, ua yus. Tsis raug. Ua yus, yuav yeej lawm tiag tiag lauj, zoo siab rau lauj. Rov qab tso dua. Ntaus peb thib tsis raug ces koj yeej tiag. Tso tom qhov tshav kub me ntsis thiaj li pom. Nej twb tsis pom lub. Tso tib pov tom qhov tshav kub. Tsuas tshuav ib nav ntxiv xwb na, yuav xeem saib leej twg yeej na. Yau, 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 yau. Tus hauv nab yog me yeej na, vim tus yog loj tsis raug ces xyoo no ces tsuas los xaus li no xwb na. Kev sib tw uas ntaus tuj lub nyob rau xyoo 2021 hab 2022 nyob rau Xeem Khuam ces tsuas los xaus li no lawm xwb na. Peb mam sib ntsib dua rau lwm lub xyoo, lwm lub tshav sib tw dua na.